Hola troncas, hola troncos. Pues ya llegué, el viento. Como se puede apreciar, tenía unas rachas muy fuertes, alrededor de 110 kilómetros por hora. Pasaré el día mirando por la aplicación del móvil las colmenas que tengo por León, para asegurar que no se cae ni una y que no se va volando en los techos. Parte de eso sería un día tranquilito en casa. Ya vemos, los perros piensan que es muy divertido. Aquí sí, Maggie. Hey, Maggie, vamos. Pero ya no tanto. Bueno, no importa las vacas mucho. Mira el toldo ahí, el azul. Cuando viene el aire, las rachas estas, así no puedo mantenerme en pie. Vamos a seguir. Me apetece un cafelito. Nada, lo que nos toca hoy. Ayer estaba bastante mal, hoy peor. Pero por lo menos con este aire del sur, normalmente no llueve. Nada, vamos a seguir, a ver si puedo llegar a casa sin que me tire el aire. Si os gusta el vídeo, ya sabes, suscribir al canal, dame un me gusta. Espero que nos vemos en el siguiente.